Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin ya rabbal alamin. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, deungon izin Allah, dapat geutanyoe langkah keunoe untuk sama-sama tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, nyang mulia Abah selaku gurée rohani geutanyoe, nyang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, Ketua Pemuda, Muda dan Mudi, Ketua Panitia, dan nyang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, dan nyang mulia kepada para tamu undangan, dan nyang kamoe muliakan keu bandum hadirin wal hadirat nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam nyoe suasana ujeuen. Dumna tatem theun ujeuen deumi keu Nabi. Neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," hana sempurna iman salah satu kamu, apabila leubeh tacinta dirimu sendiri daripada ulôn, leubeh tacinta harta daripada ulôn, leubeh tacinta jabatan daripada ulôn, leubeh tacinta harta daripada ulôn, leubeh tacinta suami daripada ulôn, leubeh tacinta istri daripada ulôn, hana sempurna iman salah satu kamu. Makanya, teutap peurayeuk uroe lahé Nabi, perayaan, banyak perayaan. Bermacam-macam perayaan. Tapi nyang leubeh geuyue peurayeuk acara uroe lahé Nabi. Kadang-kadang 'oh takalon karab seubalek. Meunyoe takhauri keu aneuëk di rumoh, banyak keudeh korban. Leumo teungoh-teungoh idong ka payah sie. Boh manok meupapeuen-papeuen. Boh reuteuk meuhu-hu rumoh. Boh kol meuraga-raga puwoe rumoh. Keurupuk meumpang-pang puwoe rumoh. Teuratak sewa nyang mewah-mewah. Peulaminan nyang hareuga beulahan juta. Ongkoh solek sinyak 3 juta teungoh. Kok jai pih péng? Deumi soe? Deumi keu aneuëk. Ha. Padahai aneuk nyan di uroe kiamat tatuho talé. Ha. Tapi watée Maulid Nabi hana geuh nyan, manok dua boh. Nyan pi manok watée taplé breueh lam bruk, watée coh ka lé breueh sagoe bruk keunong. Ka singét manok. Alian tatalakée péng keu Maulid agak-agak meutheun, mantong teuingat geupeulaén. Alian meunyoe pesta aneuk bajée seragam. Dari cucoe sampai nek bajée renda meusaboh rumoh. Ka jeuet aneuk miet uroe pesta gatai keunong bajée renda dum. Nyan dari aneuk manyak keunong kaca bak jaroe sampai nek-nek. Ah, tajak bak rumoh khauri hana taturi, teuh dara barô, teuh kon dara barô. Nek-nek keunong kaca. Geuteumé plueng geujak culok jaroe bak lôn bék ôk. Tapi hana peue-peue. Nyan sidum nan mewah keu aneuk. Nyoe kan? Ha, tapi watée peugét maulid, hana bajée nyang mewah, nyang bajée barô khusus hana. Angka bajée kampanye masôk. Sôk bajée kampanye, wék-wék teuk, coblos aku, coblos aku. Rupanya kon keu Nabi, momen droe. Kon keu Nabi, momen droe. Maka jih kan, meunyoe maulid keu Nabi, keu Nabi. Bék peugét momen laén, keu Nabi. Apalagi tacok nama Nabi, tatuléh kadang bak baliho, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Nabi. Tapi keudroe teuh. Ha, makanya peumewah maulid keu Nabi, peumewah. Ha, lagée malam nyoe alhamdulillah mewah, insya Allah. Nah, na santunan yatim, kan? Cuma panitia, meunyoe santunan yatim, meunyoe lakée péng lam gampông bék boh nan. Meunyoe taboh nan aneuk yatim, salah jok eunteuk. Sama lagée zakeuet. Peunjahat zakeuet tiga. Aleuh peunjahat asoe nuraka lom. Nyang peurtama, ureuëng trok zakeuet han geutem boh. Nyang peunjahat zakeuet asoe nuraka lom. Trok nisab zakeuet han geutem boh. Nyang keudua, óh geuboh zakeuet kon keu ureuëng nyang hak teurimong. Nyang keulhée hana hak teurimong jak lakée. Hah? Peunjahat zakeuet lhée droe. Nyang peurtama, ureuëng trok zakeuet han geutem boh. Nyang keudua, óh geuboh kon keu ureuëng hak teurimong. Nyang keulhée hana hak teurimong jak lakée. Maka nyoe lakée meuáh, umpama tanyoe peurangkat-peurangkat desa, watée taboh zakeuet syarak di meulasah bék ngon keueng. Kiban ngon keueng, duek i meulasah, nyang keu cok buku tuléh, jih cocok, jih cocok, jih cocok. Nyang keu ngon keueng boh zakeuet. Kiban cit yue treun duson, yue jak rata rumoh. Duson nyan jak duson nyan, jak cék duek na keukayaan. Kadang-kadang thon barosa gasien, thon nyoe ka kaya. Deh hana keunong lé. Ata kaya ureuëng ka hana tathèe. Di teungoh taéh ka trok jak sipat tanoh, ka keunong tol. Kon mendadak kaya nyoe. Thon barosa keunong zakeuet, thon nyoe ka hana keunong lé. Boleh saja thon barosa hana keunong, thon nyoe ka keunong. Peue jeuet gasien tiba-tiba. Jih hana sama lagée peue kheun ukuran tanoh nyang icok lé awak meu-ue. Awak moto meu-ue kon ata-ata sot ijok, ha. Hana sipat lé, memang ciblang-blang sot. Sigai duduek memang si thon barosa pi sipat nyan, thon barosa nyoe pi, nyan hana peue-peue memang ata sot. Tapi meunyoe zakeuet han jeuet, awak na bertukar. Boleh saja thon nyoe kaya, thon ukeue gasien. Boleh saja thon ukeue gasien, thon nyoe kaya. Makanya ureuëng boh zakeuet bék salah boh. Nyang keudua, trok nisab han geutem boh zakeuet. Cit trok, meunyoe padé lam blang cit trok nisab, tapi han geutem boh. Geumusom-musom, geupeugah han trok. Geupeugah hana göt padé kali nyoe ka kira aju, yue kira lé bak gob. Padahai trok zakeuet, geumusom-som. Nyan sigoe hana taboh zakeuet, bak langét peurtama phon nan, langét keudua nan, langét keulhèe nan, langét keupeuet nan, langét keulimong nan, langét keutujoh nan, langét keulapan nan, tujoh. Tujoh ka abéh, nyan Sidratul Muntaha. Jadi, ban tujoh lapéh langét nyan na nan tanyoe mandum nyan. Makanya, watèe lheueh meuninggai, geucok roh tanyoe geupatéh ateueh. Watèe trok ateueh geukheun malaikat di langét, "Soe po manyét, soe po roh? Roh si Fulan bin Fulen, han lôn buka pintoe langét, nan jih meutamon pat ateueh. Roh busuk nyan, roh jahat menyakiti kamoe malaikat di langét." Han geubuka, sabab nan tanyoe ka lheueh na idéh. Makanya meunyoe trok zakeuet neuboh. Teumasuk ureuëng watèe meuninggai ayah, tatkala meuninggai mak, keuna geuyue boh fidyah. Na mak kan? Tulak-tulak breueh kan? Hanjeuet tabagi harta warisan dilèe sigohlom taseuleusaikan limong macam. Meunyoe meuninggai ayah, nyan harta warisan hanjeuet bagi ilèe. Sigohlom seuleusaikan limong macam. Peurtama, seuleusaikan manyét bri tamong lam kubu ilèe. Kadang manyét meuninggai pat banda, ongkoh moto puwoe, ubat, wala ka ubat dum nyan, that jai payah bayeue, sampai payah peubloe tanoh saboh, bayeue mandum nyan. Barô tamong manyét lam kubu, ka abéh tanoh saboh. Nyan. Nyang keudua, manyét nyoe kadang na geukeubah wasiat. Hai nyak, meunyoe maté-maté lôn ka kurban leumo saboh. Nah, cok harta peubloe, bloe kurban. Adakala nyang geukeubah kaôi, nazar. Na peunah geumeukaôi, tapi gohlom geubayeue. Tapi kaôi nyan na geutuléh, bayeue nyan ilèe. Nyan pih ka peubloe tanoh lom. Alheuh nyan, manyét nyoe na utang. Utang deungon manusia, utang deungon Allah dan utang ngon manusia. Model beungoh jak keudè kupi, ie saboh, kueh lhèe boh. Tuléh pajoh, tuléh beuh. Nyan tuléh beuh kon lam keudè, ka geuék honda. Nyoe lam keudè anteuk ka hôi lom teuk. Lhèe boh beuh. Lhèe boh beuh. Beudôh toke tuléh. Paih meuninggai, ibeudôh aneuk ijak bak keudè. Inoe na geupiôh-piôh ayah sabe nyoe. Nyoe, ci neukalon padum péng ayah geujép-jép ié padum bak buku. Ikira lé awak keudè kupi, 1.700.000 mandum bayeue. Nyan dari harta droe mandum nyan. Alheuh nyan geumutang pupuk, geujak u blang, bayeue. Pokokjih utang-utang nyan bayeue lé mandum, sabab na péng geuh, na harta. Abéh nyan utang deungon Allah. Fidyah puasa, fidyah takhir qadha puasa, kadang na geumeusumpah, kadang na geumeuzihar. Meuzihar nyan kadang bagi éh ngon mak geukheun, "Ôk kah kok hi ôk mak lôn." Ka keunong, keunong breueh nyan. Gak peurupa tuboh peurumoh ngon tuboh mak. Adakala tuboh peurumoh ngon tuboh kakak, geupeurupa ngon ureuëng nyang hanjeuet éh. Hanjeuet éh keu ngon kakak ka hanjeuet éh nyan. Ngon adoe ka hanjeuet éh, gak peurupa tuboh peurumoh ngon tuboh ngon ureuëng nyang hanjeuet éh. Keunong bayeue breueh nyan. Ha, makanya boh lé tanyan geupeunan teuk tulak kafarah. Kan peubrat ureuëng gasien nyan, kan peubrat ureuëng gasien nyan, memang utang manyét nyan. Han glah geunteuk lam kubu nyan. Bayeue ilèe. Ka seuleusai tabayeue nyan mandum, meunyoe na tinggai, bagi. Hana tinggai, ya. Ka keuh ka abéh. Maklumlah tanyoe ureuëng chik teuh gasien, abéh tapeubloe nyan ka hana tinggai sapeue. Ka keuh tinggai boh labu ngon kuah panah ka nyoe. Makanya aneuk-aneuk hareuem dibagi harta ureuëng chik sigohlom diselesaikan bab manyét ilèe. Hanjeuet bagi ju meurangkaho. Ma meunyoe taneuk boh fidyah-fidyah nyoe han sép 10 boh sak. Han sép 10 boh sak, tapi inoe taboh 10. Geubantu lé gurèe, lé teungku. Nyoe pat breueh nyoe untuk fidyah takhir qadha puasa fulan bin fulan lôn jok keu teungku, pat breueh nyoe, tulak-tulak nyoe. Meukeuéh geutiek teungku. Nyang peugah lom proyek teungku, pat proyek bak breueh saboh sak. Geujeuet that tameututoe tajaga-jaga ilèe. Sabab boh kafarah nyan nyang peubuet As-Subki, ulama mutaakhirun. Ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i, nan geuh nyan As-Subki, geuboh keu keuluwarga geuh, geuboh keu mak geuh. Makanya bék tadabrak-dabrak boh kafarah nyan, memang na geupeubuet. Meunyoe ék peubuet, peubuet, han ék peubuet, iem. Bék meukat taleumpang-leumpang ju kon proyek teungku inan, bukan. Malah teungku geubantu lom. Meunyoe taneuk boh kon 10 sak, meunyoe taneuk boh kon 20 sak, kadang geutak jai tinggai nyan. Teuma enteuk meunyoe cara kali-kali cara boh enteuk na abah enteuk. Bak abah tanyong cara kali. Meunyoe inoe han mungken tabagi inoe sabab panyang watée enteuk. Lam saboh watée padum taboh breueh. Ha, peue tujoh on, adakala peue dua boh mok seungoh, takira thon, takira seumayang, takira umu. Banyak takira, takira breueh, takira arée, banyak enteuk. Meunyoe lôn peugah nyoe rinci mantong. Jadi bék teubiet-teubiet su bahwa nyan proyek teungku, bahwa nyan peubrat ureuëng gasien, bukan, memang manyét, urusan manyét nyan. Meunyoe na sayang keu manyét, lakukan. Hana sayang keu manyét, ya leupah saja udeh. Tapi ingat, meunyoe bicara utang, maté syahid han glah. Bicara utang, maté syahid han glah. Padahai maté syahid göt, tapi karena utang han selesai. Ya, maka jih lôn peugah bunoe, penjahat zakeuet pertama, ureuëng trok zakeuet han geuboh. Nyang keudua, óh geuboh zakeuet kon kureueng hak teurimong. Nyang keulhée, hana hak teurimong geujak lakée. Nyan dum pèk-pèk lôn, thon nyoe hana iboh lôn. Kadang-kadang meu'ah, kadang-kadang tanyoe hana hak lé teurimong bék talakée. Meunyoe na iboh tacok, meunyoe hana iboh, ka tacok. Kadang pun tanyoe sadar keudroe, kadang tanyoe si kaya. Kaya ka na dua macam, na kaya harta, na kaya usaha. Ladôm harta hana, tapi óh uroe-uroe péng dum. Teut gorengan, óh uroe meukat ié tubée, leubeh geupajoh. Tapi gobnyan hana toko, gobnyan hana blang, tapi hari-hari seb. Nyang geukheun kaya usaha. Nyang saboh teuk kaya harta. Di rumoh keu masen, blang, ata itarek mete, payah tamah mete. Di rumoh keu masen. Ha, memang cah hana ubloe-ubloe nyang kubah. Kubah nan. Nyang keujeuet nyang le-le harta ka jeuet peubloe ju jak beurangkat umrah keudeh. Bék tamuleuek-muleuek sabe-sabe, hawa teuh beumeurumpok ngon kubu Nabi beulangsong kiban. Geupeugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Meunyoe kata-kata wajéb bak Nabi, nyan hana geusia-siakan lé Nabi. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Beurangkat umrah ju keudeh. Mak-mak ayah cit ureuëng-ureuëng kaya, daerah tanyoe cit ureuëng le-le péng, tanoh that raya-raya dum. Hana teungku, keuneuk sabe-sabe neukheun hana neuh, trok lé geumpa ipeubeudôh tanoh, ya cok bak hana. Peubloe ju. Singoh hôi sek deh tarek mete ju keudeh. Itanyong lé aneuk nyan mak ka neusipat-sipat agoe nyan, keuneuk jak umrah. Mang kamoe kireuh keudroe. Tapi nan ya. Bék lé na galak neujak bak Ka'bah. Galak, ha? Nyang bék peubloe meuh, ha? Meuh 10 manyam 40 juta, leubeh péng. 26 juta, 26 juta teungoh ka leupah Meukah. Ibadat mata limong, peurtama kalon Ka'bah, keudua kalon ié Zamzam, keulhée kalon wajah ulama, keupeuet kalon wajah ureuëng syik, keulimong kalon Al-Qur'an. Ulang lom, nyak carông, nyak jeuet. Ata-ata sikajeuk ma ulang-ulang mantong. Peurtama kalon Ka'bah, keudua kalon ié Zamzam, keulhée kalon wajah ulama, keupeuet kalon wajah ureuëng syik, keulimong kalon Al-Qur'an, nyan ibadat mata nyan. Jadi meunyoe jak bak, nyoe, inoe ramé kan ureuëng kalon Ka'bah? Ramé? Ramé. Bak kalender? Keupeue bak kalender? Bak musala teungku, teukebi seumayang timang ikeue aku. Kon Ka'bah nyoe, kon Ka'bah kalender, kon Ka'bah bak musala, Ka'bah asli. Na meurumpok lam kitab, watée lôn baca kitab, suatu saat Ka'bah nyan geucabot lé Allah. Watée tabeudôh beungoh, bangunan Ka'bah hana lé, nyang beuntuk itam nyan hana lé, tinggai beukas Ka'bah. Lheueh geucabot Ka'bah, manusia nyoe beubondong-bondong pingin jak Meukah, tapi Ka'bah hana lé. Ka geucabot. Lheueh nyan geucabot Quran. Malam jeuet tabaca Quran, bismillah tatu'oh baca, beungoh meusapeue jeuet lé. Bak Quran watée talop pih keureutah tinggai, huruf hana lé ka gadôh. Nah, tunggulah saatnya, tunggulah. Akan tiba saatnya teuk Ka'bah geucabot balek. Nyoe seumantong na beurangkat laju. Tateumé kalon Ka'bah, Teungku. Nyoe masalah jih Teungku kon watée trok keudeh. Yo lôn, sabai gampông maksiet Teungku, jangan dong jeuem beurah Teungku. Brat maksiet. Trok keudeh, ék geuseumalée lé Allah. Allahu Akbar. Nyan soe po pikeran bak droeneuh nyan. Masa tanoh suci tiak jak ék lagée nyan pikeran. Nyang peunteng jak keudeh até mantong beugleh. Masalah tanyoe banyak desya lakée amphon bak Allah. Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Até mantong beugleh ngon manusia nyoe, até beugleh. Bék peusalah gob, bék dengki keu gob, bék hina gob, bék caci gob, bék puka ayeb gob. Na keujadian ureuëng jak Meukah. Tiba-tiba geucukéh sidroe gurée, "Ya Ustaz, ya, di mana Ka'bah?" Ka'bah ikeue. Ka'bah ikeue, tapi han deuh. "Ustaz, di mana Ka'bah?" Nyang ceurita nyan gurée bak lôn, kana bak gobnyan geutanyong. Gobnyan watée geutanyong jibeudôh ulée geuh. "Ya Allah, kok bisa Ka'bah ubinan rayeuk hana deuh di pandangan mata?" Karena bak gobnyan na kartu nama, geucari-cari melalui mutawif, geuseutôt-seutôt, rupanya usut punya usut, sigohlom keubeurangkatan punya banyak salah ureuëng. Salah travel, salah pesawat, hana paih teumpat éh, hana paih nyoe, hana paih jih, le that hana paih. Nyang keu nyan keujadian. Maka tanyong lé bak ureuëng, neujak u Meukah peue niat éh, peue niat ibadat? 12 uroe neujak keudeh niat éh, rugoe. Éh ka sép gampông. Nyoe trok keudeh hana éh, diseudia kama khusos bak tagantoe-gantoe pakaian mantong untuk tajak ibadat lom. Kon geujak nyue-nyue ideh kon. Peue lom hotel manyang-manyang ngon teuk paih gaki timang ngon teuk Ka'bah. Nyukak-nyukak lom beureh, éh noe beureh Ka'bah ikeue. Imam Maliki, Imam Maliki. Nan turi Imam Maliki? Ha, pak meureumpok? Hana. Imam Maliki han di nanggroe Madinah han geuéh di ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Nabi. Nyan adab Imam Maliki nyan. Imam Maliki nanggroe Madinah han geuéh di teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Imam Maliki han geurudah i babah seumbarangan nanggroe Madinah, takot i babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki nyan. Makana soe nyang jak umrah, soe nyang jak haji, watée neuéh di ateueh hotel nyang 200 tingkat, nyan beuna meurasa lôn tidak nyaman, lôn tidak nyaman, lôn tidak nyaman. Pakon kubu Nabi leubeh reundah daripada teumpat lôn éh. Beuna meunan lam peurasaan. Sama lagée mak-mak ureuëng inong meuninggai suami neuh. Meuninggai suami ka hanjeuet teubiet u rumoh kan? Padum uroe payah theun? Ha? Bék teumalée abah. Untuk bukit pui abah na peurunoe. Ha? Ureuëng inong meuninggai suami hanjeuet teubiet padum uroe. Bék tatanyong uroe, padum buleuen. Hana uroe bileueng sabab teungku, sabab gobnyan mantong udeb. Jadi mantong udeb lakoe hana bileueng-bileueng. Nyang geukheun ihdad, ihdad nyan meunahan diri. Nyan hanjeuet teubiet, tapi meunyoe ipeuteubiet jeuet. Kon tateubiet, dipeuteubiet. Contoh, na uleue kobra yue panteue. Ka iéh uleue kobra cunggok lam ulée panteue. Ka ikheun lé aneuk, "Mak, uleue lam kama neuteubiet." Hanyak hanjeuet teubiet bak lé meuninggai ayah keu duek ju. Duek ju. Ha, duek ju. Uleue sampéng. Adakala tameulakée bék, tameulakée beuseulamat. Kadang-kadang tutong rumoh. Teungoh poh 3 malam, lheueh peuet konslet listrik, tutong rumoh, ka ibeudôh apui paih raya. Ikheun lé teutangga, "Mi, Ibu, neuteubiet, rumoh ka tutong." "Lôn hanjeuet teubiet, bah lheueh meuninggai lakoe." Ah, duek ju. Preh meuninggai saboh teuk berarti. Nyan kon tateubiet, tapi dipeuteubiet. Adakala na aneuk yatim di rumoh, hana soe hiroe, hana soe jaga, hana soe rawat, hana adék yah, hana abang yah, cuma ibu sendiri nyang cari nafakah keu si yatim, beudôh teubiet jak seumula. Tapi khusus jak seumula, bék enteuk lheueh seumula ka pajoh bakso. Ka keudeh jak pajoh bakso. Nyan hanjeuet, khusus teubiet jak seumula mita nafakah keu si yatim. Nyan dipeuteubiet. Karena meunyoe taduek di rumoh aneuk yatim bak adat hana soe kira nafakah. Nah, nyan teubiet. Adakala memang kadang ibu ladôm keureuja, geupre peucat. Sabab ibi cuti 7 uroe, leubeh banyak ibi cuti lé, ka keuh teubiet. Nyan watée neuteubiet neuduek bak kantô beurasa lôn teuklik lé keu lé ngon peue droe meunan meumadam-madam. Seubeutôi jih kan, hanjeuet kuteubiet keuh. Pakon? Mangkang ka teupeue kah baroesa kajak panujoh lakoe lôn. Mangkang keunong geupeugah lé abah teubalée hanjeuet teubiet tanyoe ureueng inong meuninggai lakoe. Ang lagée nyoe, ang kuteubiet, ipeucat. Cit hana nyaman kubaté keuh, cit hana nyaman kubaté keuh. Nyak beurasa hana nyaman. Nyoe kon teubiet-teubiet ju, ha, ha, hi, hi, ha, ha, hi, hi, bak kantô. Nyang paih lam pangku taculok kan. Ka geuteupeue hanjeuet teubiet, am deh keu na beurasa hana nyaman. Meunan kheueh lôn peugah bunoe watée taéh di ateueh teumpat nyang manyang di Madinah, beumeurasa lôn hana nyaman kareuna kubu Nabi leubeh reundah daripada teumpat lôn éh. Beumeurasa. Ah, jak u Meukah. Trok u Meukah, tawaf. Rukon umrah hana hék, hana rukon qauli, rukon fi'li, rukon jak-jak, hana rukon baca. Ho nyang jak gob keunan jak droeneuh. Meuseu neujak ngon lôn, ho nyang kujak lôn keunan jak droeneuh. Nikot-ikot lôn mantong. Ah, tapi bék lôn kutamong lam hotel, nak tamong lam hotel lôn bék. Bék enteuk seutôt-seutôt lôn. Ah. Lheueh nyan, rukon umrah, peutama niat, keudua tawaf, keulhée sa'i, keupeuet koh ôk, keulimong teurtib. Hana rukon baca. Hana rukon baca, rukon jak, jak. Rukon jak, jak. Meuseu teungku teungoh tawaf lôn kuiem hana kubaca sapeue kiban? Boleh, boleh. Meuseu troh keunoe gampông tanyong pat neuwoe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Hana baca sapeue. Sah teungku? Sah, sah. Cuma, meunyoe ka biet-biet beurangkat keudeh, baca limong boh kalimat. Jikalau hanjeuet laén, ladôm ureuëng tuha watée tajok buku, buku keudroe, ureuëng keudroe. Watée tajok buku teubai, nyang geukheun bak ngon, hana jadeh kujak lé. Peue jeuem, meudoa kheun tanoh. Makajih meunyoe ngon lôn geujak umrah, manasik hana treb-treb lôn. Sabab kuteupeue, pane na lôn. Modern geujak umrah umu-umu ka 70. Gohlom geuék peusawat, awai ék tungkat ngon ureuëng. Nyan dong bak pintoe peusawat kacok ku. Icok lé pramugari peuduek bak bangku, "Ibu, silakan duduk." "Enggak." "Ibu pasang sabuk." "Hana doa." Icok lé pramugari keu pasang sabuk. "Ibu, tunggu ya sebentar ya, lagi persiapan jam penerbangan ya." Na ranup. Pane ranup lam pesawat. Allahu Akbar. Ha. Nyan teungoh taduek-duek ka sakét lam lhong. Ka sakét lam lhong, ka icop lam keuieng. Nyang keujeuet lam pesawat bèe GPU. Nyan asai lam pesawat bèe GPU, nyan hana payah tanyong thon padum lam pesawat, hana payah tanyong. Cit thon tinggi mandum. Nyan watèe ipo pesawat ka aju. Kareuet, kareuet, nyoe kareuet, kareuet. Nah. Nyan tatanyoe hana yo rot keu yo gara-gara nyan. Nyan teuka ipo ka manyang ipo ka duek su. Ya Allah, kruk lé si pasang sabuk, pasang sabuk cuaca buruk ka maté ilôn. Paki iték ilôn, keu iték tingat geuh. Keupeue iték lôn? Hah? Ék na soe peulop iték ilôn, ya Allah. Ka ipo peusawat nyang kaya, nyang ka kruk lé sigoe-goe ka na mupok awan itam. Allahu Akbar. Ka peutreun, teukeudi peutreun pat taneuk treun. Meuteukeu lé pilot, "Yang pingin turun, silakan turun, buka aja pintu sendiri." Hok na neuk jak. Maka jih lôn peugah hai mak, droen mantong muda-muda neubeurangkat aju keudeh. Adak nyoe nyang tuha-tuha, alhamdulillah mantong kuat, sabab keunoe ék neujak. Beurangkat ju. Peue bloe tanoh-tanoh blang keudeh, peue keubah-keubah. Singoh tawoe-tawoe ideh geubi lé Allah Taala. Kan aneuk kuah hana geubi lé, hana geubi lé berarti geucok droen ka meuninggai. Peue lom meunyoe meuninggai di Meukah, leubeh lagak lom. Tapi lagak meuninggai di Meukah beu ka lheueh peubuet rukon, nyan nyang lagak. Ka lheueh peubuet rukon, meuninggai, nyan sempurna that nyan. Sabab ka lheueh tateumé peubuet rukon mandum baru meuninggai. Nyan lagak that-that. Alheuh nyan kuburan tanyoe meunyoe di Meukah, di Ma'la, meunyoe di Madinah, di Baqi. Kok seunang tanyoe nyan sapat ngon kubu sahabat, sapat ngon kubu peurumoh Nabi. Oh ya Allah, meusapat. Kok indah Meukah. Ha, nyang keu nyan na Teungku, keu meulakée na beumeuninggai ideh. Tapi nyoe hana keunoe Teungku. Kiban teupeugah, manyang nyoe hana pat tailak, pat nyang geucok tanoh inan meuninggai enteuk, inan kubu enteuk. Nyan teuk takisahkan nyan. Jadi, baca bak Ka'bah limong boh kalimat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Padum boh? Lima kan? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Nyoe taci seutôt asal muasal zikir nyan pane, meunyo yakin meuzikir. Meunyoe neubaca zikir nyan di rumoh, pahala banyak. Tapi meunyoe neubaca bak binéh Ka'bah, leubeh banyak lom. Pakon? Karena berserta dengan para malaikat. Umpama, nyoe Ka'bah. Di ateueh Ka'bah na Baital Ma'mur. Di miyueb Ka'bah, di langét Baital Ma'mur, di langét nyang tawaf malaikat, di bumoe nyang tawaf manusia. Lafai sama, sama lafai. Di malaikat di langét peue tabaca, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Malaikat. Manusia di bumoe, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Lafai sama, tempat beda. Malaikat di langét, tanyoe di bumoe. Makanya pahala tinggi geubi karena beserta malaikat. Teungku, meuseu lôn baca inoe gampông kiban? Meunyoe gampông neubaca, pahala dapat juga, tapi tak sebanding di Mekah. Karena di Mekah berserta. Ha, nyoe asal zikir nyan. Subhanallah. Allah neupeujeuet aras. Aras. Aras peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras, nyang paleng raya. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras. Nyang paleng banyak malaikat. Nyang paleng besar aras, nyang paleng banyak malaikat. Meunyoe peuneujeuet Allah nyang paleng le malaikat, di bawah malaikat binatang laôt. Eungkôt. Ci neucok eungkôt saboh neupeuleueh lam ie. Meunyoe céh aneuk meuribée, saboh mak. Saboh mak meuribée aneuk. Nyan tanyoe malam nyoe padub boh mak rek keunoe? Hah? Ha, soe le manusia ngon eungkôt? Le eungkôt. Soe le eungkôt ngon malaikat? Le malaikat. Maka jih malam nyoe malaikat na nyang geutreun bak teumpat maulid. Seulama bak teumpat maulid bék meukaleueng seubab barô geutreun. Nyang peutama, peugét maulid bék na buet maksiet. Bék peugét-peugét patong bak teumpat maulid, han geutreun malaikat teuk. Karena rumoh nyang han tamong malaikat, rumoh na asèe, rumoh na patong, rumoh na putôh keuluwarga, rumoh pajoh hareuem, rumoh durhaka mak ngon ayah, nyan han tamong malaikat rumoh nyan. Nyang maksud lôn malaikat rahmat, malaikat maut tamong. Bentuk kau mita aneuk asèe dua aneuk nyak seulamat bak malaikat maut. Oh han. Malaikat maut meunyoe ka trok umu dak lampung asèe geucok nyan. Nyoe malaikat rahmat, rumoh na asèe, rumoh na patong nyan han tamong. Maka jih bak teumpat maulid bèk peugöt-peugöt patong aneuk muda. Nyoe lagèe meunyoe alhamdulillah hana patong. Nyang keudua, rumoh hana tamong, nyang hana tamong malaikat lom, rumoh putôh keuluwarga, nyan hana tamong, rumoh pajoh hareuem, hana tamong. Nah, malaikat rahmat. Nah, maka nyang peurtama syarat peugöt maulid bèk na maksiet. Keudua, dana-dana peugöt maulid bèk roh péng hareuem. Nyoe roh péng hareuem, nyan han paih, han sah maulid. Keujeuet bèk numpuk-numpuk kredit, moto kredit, Honda kredit, Duster kredit. Cawan pingan kredit, trok bak glah kredit. Keujeuet Honda tek-tek klakson kentit di bik kredit. Ha, kredit lesu. Bèk kredit, mutang mantong. Nyang mutang boleh. Sabab mutang enteuk, tamutang duek noe, tabayeue siduek nan cit. Padahai meunyoe kredit enteuk hana meudum bayeue enteuk. Masa hana bayeue-bayeue, bayeue meukam tôp-tôp aju enteuk. Aleuh nyan syarat maulid nyang keutiga, nyang peurtama bèk na buet maksiet, keudua bèk roh péng hareuem, nyang keulhèe bèk meulalaikan keuwajiban. Bèk gara-gara maulid tinggai wajéb. Gara-gara peugöt maulid ka tan seumayang. Nyang brat nyan. Nyang keupeuet beuikhlas. Ha, lagèe malam nyoe ikhlas that kan? Dari bunoe brat ikhlas kan? Ha, lagèe droen jak jok beuet aneuk bak dayah, ikhlas kan? Ikhlas. Teungku kok brat ikhlas geusong beuet. Tanyoe wali murid na ikhlas tajok di beuet aneuk? Ikhlas. Ureueng buleuen peujeuet mutang. Keu nyan hom teungku ikhlas, ikhlas ma ureueng buleuen lhèe peujeuet mutang. Nah, nyan syarat maulid. Jadi, nyang paleng rayeuk aras. Lheueh geupeujeuet aras lé Allah geuhôi malaikat. "Ya malaikat lôn, na kamoe ya Allah, beuet aras, angkat aras." Ban geubeuet ka han ék geuhon. Peue geukheun lé malaikat? "Ya Rabb, ya Allah, han ék kamoe beuet aras nyoe geuhon ya Allah." Neukheun lé Allah, "Ya malaikat, baca olehmu subhanallah." Geuyue lé Allah bak malaikat, "Baca olehmu subhanallah." Geubaca teuk, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Phui aras. Phui, ringan aras teuh geubaca subhanallah lé malaikat. Berarti zikir subhanallah zikir malaikat. Aleuh nyan Allah keudua geupeujeuet Nabi Adam. Nabi Adam geupeuéh lam syeuruga. Lakée meuáh ureuëng son neupeubeuet eko jih keudeh. Ha, efek jih. Ha, bék meublom-blom. Nyang keudua Allah neupeujeuet Nabi Adam. Neucok Nabi Adam neupeuéh lam syeuruga. Dan neupeuéh lam syeuruga, neupeutamong roh rot aneuk mata. Neupeutamong roh rot aneuk mata, trok tamboh idong beureusen. Syih beureusen Nabi Adam. Geuilham lé Allah geuyue baca, "Alhamdulillah," geuyue baca. "Alhamdulillah," geuyue baca. Maka geubaca lé Nabi Adam, "Alhamdulillah," geubaca Nabi Adam. Geudeungoe lé malaikat nyang mat aras. Oh ma lagak that-that zikir nyan, meunyoe meunan tagabong dua. Geugabong teuk ngon ata nyang baca, "Subhanallah walhamdulillah." Nyang keulhée, Allah, la ilaha illallah. Ka ujeuen mak, ya? Ha, tu ho peugah, ya, ho jak, mak. Ha, neutamong lam kantô keuchik keunan. Nah, kiban tapeugah maka ujeuen. Nyang keulhée, la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah, Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh jak seumah-seumah kubu Nabi Sis. Watée meuninggai Nabi Sis, ijak bak kubu, jak garo-garo kubu, jak klik-klik bak kubu. Nyan ban umat Nabi Nuh. Dudoe ka keuh ibeudah Iblih. Ibeudah Iblih ijak bak awak jak-jak bak kubu nyang klik-klik nyan, "Hai, Nyoe awak kah peue kajak klik-klik bak kubu nyoe? Peue kajak garo-garo kubu nyoe? Galak keuh that keu Nabi ISIS, fanatik that keu Nabi ISIS. Ibeudôh Iblih meuipeugét patong. Ipeugét patong mirip Nabi ISIS. Ipeugah teuk, nyoe kan, meunyoe teuingat keu Nabi ISIS, kacok patong nyoe kakubah lam rumoh. Asai teuingat-teuingat keuh, kabuka lé pintoe, kajeungeuk sigoe. Bék kaseumah-seumah bah. Aneuk akai Iblih, geutak licik akai Iblih. Nyoe patong nyang na kapeugét, kakubah lam rumoh. Bék kaseumah-seumah bah, bék kaseumah-seumah nyan. Asai teuingat keu Nabi ISIS, katamong ju lam kama, kajeungeuk sigoe, asai kapuléh rindu, asai kapuléh seunang, nyang ka jeuet, bék seumah-seumah untuk kalon-kalon mantong. Angka lagée nyan mandum. Trép lam bak laôt lagée nyan mandum. Dudoe meumeuninggai teuk. Meuninggai nyang tuha-tuha nyang ka abéh meuninggai. Nyang tuha-tuha ka abéh meuninggai-meuninggai, nyang kalon-kalon patong lam kama ka abéh meuninggai. Meurayeuk teuk aneuk cucoe. Aneuk cucoe nyang ka abéh rayeuk-rayeuk, ijak Iblih lom. Ijak teuk bak aneuk cucoe. Ai. Nyan awak kah kan, nyan lam rumoh kana patong. Nyan cik-cik kah jameun, nek-nek kah jameun, beungoh iseumah, cot uroe iseumah, malam iseumah, peue jih awak kah na kaseumah. Nyan eu akai Iblih. Awai iyue kalon-kalon hai bi seumah. Abéh meuninggai nyang tuha-tuha, ka iyue bak manyak. Ibeudôh aneuk-aneuk cucoe nyoe meuseumah di patong. Ka abéh seumah nyang patong lam rumoh dum. Nyang peugah laén, peugah laén, nyang seumah-seumah. Alheuh nyan watée ka seumah-seumah, geupeutreun jak ayat lé Allah. La ilaha illallah. Hana Tuhan laén seulaén Allah. Hana deungoe lé. Hai patéh lé dum, memang ka ikeumat lam dada bahwa nyan ka jeuet keu Tuhan. Geudakwah Nabi Nuh, paih trép geudakwah, hana tem tamong Islam lé. Nyang na tamong Islam 40 droe ureueng inong, 40 droe ureueng agam. Dudoe Nabi Nuh geulakée bak Allah, geumeudoa teuk, tem geumeudoa habéh mandum. Habéh bijéh-bijéh nyang geumeudoa. Nyan keuinan keuh geudeungoe lé malaikat. Uma geuh that-that zikir nyan. Meunyoe meunan tagabong ju lhée boh. Geugabong lé malaikat aras. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Lhée boh gabong. Nyang keupeuet, Nabi Ibrahim. Syariat Nabi Ibrahim geuyue sie keureubeuen. Syariat Nabi Ibrahim geuyue sie keureubeuen. Geucok Nabi Ismail geumé bak saboh teumpat geuneuk seumeulih kareuna peurintah Allah. Geucok Nabi Ismail geupeuéh. Maka sigohlom nyan kareuna geuseumanoe Nabi Ismail lé istri Nabi Ibrahim. Nyang keuinan ureueng inoe watée jak keureubeuen geucok leumo geuseumanoe, geubalek ija putéh, geuboh budak. Ya kan? Hana peue-peue nyan, tapi nyan kon saboh keuwajéban. Ha, bék sampoe enteuk pangke ngon Teungku Imum wak hana geutem boh budak, ladôm roh muboh liek bak leumo agam paki enteuk. Makanya nyan kon saboh keuwajéban nyan. Ha, sabab nyan ureueng geukira sabab Nabi Ismail geuseumanoe, meunyoe meunan teudak keureubeuen taseumanoe. Nyan geubalek leumo ngon ija putéh, geupeudong ceureumén, jipok ceureumén, ram jungkat Teungku Imum. Ipike leumo ngon ideuh bak ceureumén. Makanya nyan meunyoe kira-kira mudarat bék. Meunyoe biet-biet cit neuk bloe ija putéh, nyoe meunyoe biet-biet. Meunyoe mak ayah neuk bloe ija putéh watée uroe keureubeuen, neubloe ju ukoran meu-2 meter, beujeuet geucok keu bajée teungku. Meuseu nyang seumeulih abah nyang sie keureubeuen. Neujok bak abah, abah peuduek ateueh bahu ija putéh, neusie keureubeuen lôn. Lheueh geusie keureubeuen geucok ija nyan geujok wak ceucok, ka jeuet keu bajée. Lagée saat tanyoe tajak bak kuburan, kana neuk mé-mé ija putéh bak kuburan nyan, seubeutôi jih keupeue neuk lhak com bak lawah. Nyan neulhak com bak lawah, angén pot ujeuen rhah, ho siuroe ho itam. Adak meuneucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu ureueng lam kubu dapat pahala. Umpama, meuseu neujak lhak bak kubu, bék kubu droeneuh, kubu lôn ju, sabab peugah keudroe teuk yon. Meuseu neujak lhak bak kubu lôn. Neucok ija putéh 2 meter, reuncana neuikat bak lawah kubu lôn. Ya kan? Bék neuikat lé bak lawah lôn. Kiban cit, neucok ija putéh 2 meter, neuseutôt aneuk yatim. Neuk, peue na miwah, nyoe pat ija beuh, kacok bajée kajak sikula beuh. Alhamdulillah. Lam até neuh, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Walidi Arakundo." Trok pahala keu lôn. Kana neuseudeukah, nyoe neulihat com bak lawah lôn. Ureuëng hai dijak lé kubu lôn ipike burông. Nyan peugah lom, nyang keu, kiban? Nyang bak kubu teungku nyang burông biraya. Malam hapit-hapit. Oh, tajak uroe ka ija putéh meulat. Makanya kira-kira neujak lhat keunan bék lé neulhat. Neucok ija nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu ureuëng lam kubu. Ha, meunan. Sama lagée bunoe. Neucok ija putéh, neujok keu ureuëng seumeulih, eunteuk lé geusie geucok ija nyan geucok keu bajée. Na manfaat. Geucok Nabi Ismail. Geucok Nabi Ismail geupeuéh lé Nabi Ibrahim. Geutarek sikin dalam gerobak, tajam, subhanallah, tajam sikin. Geupeuduek bak takue. Watée geurok-rok ka hai pajoh, imusu sikin. Ya Nabiullah Ibrahim, Allah han geubi pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh lôn taát keu droeneuh, meunyoe hana lôn pajoh lôn taát keu Allah, maka han lôn tem pajoh. Meunyoe lôn pajoh lôn salah, kana taát lôn keu droeneuh, hana lôn pajoh lôn kana lôn han geubi pajoh lé Allah. Beurangkaban neukoh-koh han lôn pajoh, nyan batée di sampéng geubi pajoh ceuneutak mangat lôn pajoh. Pam geutak beukah batée. Nyang keu nyang na musu sikin nyang keu masa nyan. Meunyoe uroe nyoe musu sikin hana lé ureuëng peugah mi. Teungoh tacang boh kol neuseumbayang leuhôi lé hai kak. Ha. Iroe leuhô-leuhô karab asa gadoh ngon mi guréng. Nyan pané sikin saboh-saboh yuk rak. Peue tamat maloe kai musu. Tapi masa Nabi Ibrahim hana musu, inoe hana lé. Ka keuh watée geuyok-yok hai tem pajoh, Allah peurintah malaikat Jibril, "Ya Jibril, tamong dalam syurga, cok domba kibas tuka deungon Ismail." Geutuka aju geupeutreun. Nyan bak watée geupeutreun deuh geu-eu Nabi Ibrahim. Watée deuh geu-eu kibas geupeutreun, maka Nabi Ibrahim geubaca, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Geubaca nyan. Maka nyan keuh asal zikir malam raya. Mak baca, ayah baca. Nyoe malam raya hana zikir, sibuk ngon kueh. Nyang tuha-tuha teungoh pabéh dodoi dua boh beulangong teuk. Igoe meuzikir meuseujid, igoe meuzikir meulasah, nyoe gadoh ngon loyang. Na nyang teuk karah hana habéh lom. Na nyang pasang gorden, poh 3 malam pasang gorden. Singoh beungoh barô meutuka, peujeuet ata pintoe ka rhot bak jeunla. Na nyang leueng karpet, na nyang geumusok, macam. Seubeutôi jih meuseu neukeureuja, neukeureuja laju, tapi bak babah beuna zikir, sarat geumusok jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geumusok. Ha, teungoh-teungoh leueng karpet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, ma. Na lakoe, i gata kan? Kudeungoe ka teukeubih Allahu Akbar dari poh 8 ka poh 11 hana ka tamah-tamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. I meulasah meuseujid na wa'dah-wa'dah. Beutôi peurumoh, ha, na kutu'oh wa'dah-wa'dah ilôn. Na nyang jaweueb Allahu Akbar. Idon meundeukeubi tan. Ya. Ada hana wa'dah hana peue. Kuteukeu bak wa'dah-wa'dah meucawa enteuk. Ha? Ya, hana peue-peue. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zikir malam uroe raya. Nyan. Aleuh nyan, aleuh meuzikir malam uroe raya, nyang keunan asal zikir nyan geudeungoe lé malaikat nyang mat aras. Uma ka that-that zikir nyoe, meunyoe meunan tagabong lom manjadi empat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Padum ka na? Peugét. Geujak malaikat Jibril bak Nabi, "Ya Muhammad, Allah neupeurintahkan pada rasul dan para nabi nyoe, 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 nyoe kalimat." Geudeungoe lé Nabi, geuucab lé Nabi Muhammad, "La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim." Nyan geubaca lé Nabi. Geudeungoe lé malaikat aras lom, uma ka that-that zikir nyan, gabong lom. Geugabonglah lé malaikat aras manjadi lima kalimat. Nyang tabaca-baca uroe nyoe, subhanallah, soe po zikir? Ka beuet neuneuk rambot. Jiukeue tinggai likot. Subhanallah, soe po zikir? Hah? Bèk cuti ngon, bèk cuti ngon, Iminah eunteuk. Zikir malaikat. Walhamdulillah, soe po zikir? Nabi Adam. La ilaha illallah, soe po zikir? Nabi Nuh. Allahu Akbar, soe po zikir? Nabi Ibrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, zikir Nabi Muhammad. Nyan keuh nyan neubaca bak binéh Ka'bah. Nyan baca. Teungku, geupeugah lé gurèe-gurèe watèe ka trok bak sudut-sudut geubaca Rabbana Atina nyan. Kareuna di antara Hijir Aswad dan Rukun Yamani, inan na meukumpol malaikat. Di antara Rukun Yamani dan Hijir Aswad, inan na malaikat terkumpul. Jadi inan soe nyang baca Rabbana geuamin, geuamin lé malaikat. Maka jitrok tanyan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nyan malaikat bak binéh Ka'bah, "Amin," geuamin doa tanyoe. Maka jih inan geuyue baca Rabbana sabab inan malaikat terkumpul. Nyan, man Teungku, meunyoe hana meurumpok com batèe aswad jeuet, hana peue-peue. Sabab nyan meunyoe tarumpok com, alhamdulillah. Meunyoe hana meurumpok com, hana peue-peue. Ladôm geupaksa com geukhok teuk gob. Geuék itôh rueng gob, geuék. Igob ibeudôh nyan ka keumong nyoe. Keunong ngon sengke tanyoe. Nyan bèk bak meucari com batèe aswad menyakiti ureueng mukmin, menyakiti ureueng mukmin dausa. Makanya meunyoe hana meurumpok com ngon idong, com isyarah jaroe mantong. Bismillah wallahu akbar. Com jaroe. Kana jiôh, kana jiôh. Ha, beuet jaroe mantong ateueh batèe. Ha, com. Nya, makanya nyan bak Ka'bah. Nyan selesai tawaf, enteuk baru tajak bak sa'i. Abéh sa'i, koh ôk. Abéh koh ôk, tertib, ka selesai. Tinggai woe hotel, cukéh-cukéh ngon, jak bloe gleueng kuneng. Cukéh lé ngon jak takisa bak bunoe jak. Pulom di Madinah, di Madinah hotel, teumpat éh, toko, masjid. Teumpat éh, toko, masjid. Sigoe masjid, dua bak toko. Nyoe kan? Watèe tajak phon meurumpok toko sigoe. Watèe tawoe masjid, meurumpok toko lom. Maka inan kok leubeh péng. Cukéh lé ngon kadang lé siat, hai ka ukok gok blek-blek na tanyoe. Ka tanyong lom, "Ini berapa?" Sabab awaknyan jeuet bahasa Indonesia. "Oh, ini 100 Prabowo." "Oh, 100 Prabowo." Ka bloe. Nyang bloe ka pasoe lom lam tah. Nyang keujeuet watèe jak dari gampông, meulakèe, "Ya Allah, neubi beuseulamat lôn lam peurjalanan, beukeuteumé peubuet rukon, ya Allah," kok gok doa. Ha, watèe keuneuk woe ka keu lé doa nyan, "Ya Allah, neubi beulewat tah lôn, ya Allah." Sabab lam tah ka peunoh. Na nyang ka putôh ceunak tah. Nyan tah ka keumong. "Ya Allah, beukeulewat tah, ya Allah, bèk keu theun-theun, ya Allah. Ya Allah. Nyoe kum ka, oh, ya Allah, meunyoe lewat tah troh u rumoh, troh gampông, ya Allah. Watèe buleuen-buleuen kusi kaméng saboh, ya Allah, beulewat tah lôn, sabab lam tah nyan, ya Allah, bros, lam tah nyan ciri." Watèe jak lakèe beuseulamat droe, watèe woe ka beuseulamat tah. Kiban doa. Makanya beurangkat umrah mulia that-that. Nyan, peulom teumé jak Madinah langsong bak Raudhah Nabi dong bak binéh kubu Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Lakée, "Uma, ya Allah, saleuem keu Nabi mulia that-that." Bi saleuem keu Nabi. Nabi geukalon geusaksikan umat-umat nyang na kunjong gobnyan. Geukalon watée tabi saleuem geujak malaikat, "Ya Muhammad, umat gata nyang nama Fulan binti Fulen dipeutroh saleuem keu gata, ya Muhammad." Langsong Nabi geubalah saleuem tanyoe. Maka hana sia-sia mak péng 27 juta, hana sia-sia péng 32 juta. Tinggai keunangan singoh teuh maté, neupatéh lôn neujak aju. Mangan tho kujak nangkuk ngon lôn jeuet ngon abah pih jeuet. Jak aju. Bèk geuh jak aju ngon abah inoe, 10 droe-droe nyoe leupah abah sidroe. Meunyoe ngon gurèe neujak kok mangat, nanti neupeugah, "Abah, neubaca doa kamoe amin." Keu lé abah baca keudroe, nyoe hana doa. Keu abah boh seuôt. Geudong lé abah tantang-tantang teuh nyang mustajabah doa. Pas seuôt amin. Amin, ditanyong. Trok bak Jabal Rahmah lom teumé ék bak Jabal Rahmah. Pulo nyang muda-muda, pulo trok keudeh ék di Jabal Rahmah, lakée bak Allah. Kadang ya agam-agam, kadang tunangan tinggai gampông. Trok keudeh video call, peuduek api teubatèe, "Dek, abang di Jabal Rahmah nyoe tameudoa sabab teumpat nyoe meurumpok Adam ngon Hawa. Mudah-mudahan tanyoe beujadeh dua nyoe abang meudoa dek amin gampông beuh." Ya Allah, lôn beujadeh ngon adek nyoe, ya Allah. Amin gampông. Oh, mah. Maka peue teu Nmax lôn, Nmax peubloe deh. Kok mulia. Duek nan kalon cerita hana rindu neuh. Oh, brat. Hana seindahnya nanggroe nyang tajak melainkan nanggroe Madinah dan nanggroe Mekah. Meuseu na peugah lôn ka lôn kujak u Paris, Teungku. Hana indah, indah Mekah. Lôn ka lôn kujak u Thailand, Teungku. Hana indah, indah Mekah. Beurangkaho jeuet neujak, teutap han ék dikalahkan lé Mekah. Boh ka jeuet cit. Mak buka puasa, ayah buka puasa. Di ateueh meja nyan na macam na, na mi, na kalang-kaling, macam na. Mewah-mewah, kueh Black Forest, uma mewah. Trok bak apam na. Kok jai kueh buka puasa. Teutapi di dalam kueh-kueh na aneuk kurma lhèe neuk. Semua kueh tidak bisa mengalahkan biji, han ék dikalahkan. Semangat apapun kueh laén tak bisa dikalahkan biji kurma. Sebanyak apapun air yang tajieb, na es nyoe, es pulan, es teler, es Bandung, es nyoe, es jéh, tidak bisa mengalahkan air zam, tidak. Makanya ie nyang mulia dua. Pertama, ie lam jaroe Nabi, kedua, ie Zamzam. Nyan nyang paleng mulia ie. Nah, lam jaroe Nabi na ie, nah, lam ceulah-ceulah. Lam jaroe tanyoe na cit, nyoe na bucoh. Nyoe tateungkot ipo minyeuk ka keumong. Nyan tacok bentol tacop, itu bi ie, masen taduek ngon ureueng. Lam jaroe Nabi na ie. Makanya ie Zamzam mulia. Meunyoe mak jak peucicap-peucicap aneuk, ie Zamzam jok. Walaupun ie nyan perasaan tabeue, tapi tidak sebanding dengan air-air yang lain. Nya meunan mulia that mak beurangkat Mekah Madinah. Berarti pandangan pertama kalon Ka'bah, pandangan kedua kalon ie Zamzam, pandangan ketiga geuyue kalon wajah ula, baru meurumpok kalon jak beuet. Jak beuet. Mak na beuet kan? Nah, alhamdulillah. Meulasah halot peunoh ureueng rumoh mandum ya. Oh, hana rumoh. Mak jak beuet, abang jak beuet, ayah neujak beuet. Karena segala sesuatu terhenti sah hana beuet. Nyang geukira ureueng lam donya dua droe, aliman wa muta'alliman. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe pingin teuhubong deungon Nabi, beuna bak tanyoe lhèe macam. Meunyoe pingin teuhubong deungon Nabi, beuna bak tanyoe lhèe macam. Na pingin teuhubong ngon Nabi kan? Pingin, beuna lhèe macam. Pertama, peue neukheun lé Nabi? Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an. "Wala takun rabi'an fatahlik." Beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet. Hanjeuet lé lôn seumeubeuet Teungku, takot salah lôn baca, meutuléh daripada meubaca dara padé. Oh, hanjeuet seumeubeuet, au muta'alliman. Nyang keudua, mé Quran, mé kitab, mé hadis, mé baca, baca, baca. Nyan pih hanjeuet Teungku, salah baréh. Au mustami'an, nyang keutiga, jak duek deungoe. Sami'na wa ata'na. Ék aju teumeulasah duek bak sagoe. Duek deungoe mantong. Tathèe-thèe, "Sallallahu ala Muhammad." Tanyong bangon. Kawoe, ya? Ka jak woe. Jeuet cit. "Wala takun rabi'an fatahlik," bèk jeuet kah keu ureuëng keupeuet. Ka seumeubeuet han katem. Ka jak beuet han katem. Ka deungoe beuet han katem. Ceulaka kah. Meunyoe Nabi seubot ceulaka, ho taneuk jak? Ho taneuk jak Nabi seubot ceulaka, seudangkan uroe kiamat Nabi nyang tacari, Nabi ka lheueh peugah tanyoe ceulaka. Makanya amak meutuwah, ayah mubahgia, abang nyang meutuwah, neubeuet. Walaupun hanjeuet kan wajéb, jeuet wajéb jak. Neuduek aju teubalée payah jai dong. Malah meunyoe neutem beuet, meunyoe rinang sabe-sabe inong leubeh lagak lom. Neuteumanyong bah rinang keudroe. "Oh, Teungku, peue? Meuseu rinang halangan jeuet tatamong lam meuseujid?" "Hanjeuet, pane jeuet tamong rinang halangan lam meuseujid?" "Hai Teungku, hana kuto meuseujid sabab na kupakèk Softex." Kon peugah kuto, nyoe peugah hormat masjid. Meuseu hana kuto hanjeuet cit Teungku. Hanjeuet kon peugah kuto, peugah hormat. Masjid teumpat sujud, masjid rumoh Allah pada majaz. Hanjeuet tamong ureuëng inong halangan, keucuali tamong sigoe lalu kadang jak cok peue kadang inong geuteubiet rot pintoe laén. Tapi meunyoe duek meunatap tak boleh. Titik, hana koma-koma. Na ureuëng inong di sampéng, "Nyang ka eu, na ka tanyong ikah. Irok baroesa kuat intat linto, kuat intat rabadoe cit kuwék-wék lam meuseujid." Watée nikah aneuk si pulan na teuingat keuh, nyan na lôn lam meuseujid halangan kuyang keuh. Ka kudong-dong poto na kuwék-wék lam meuseujid. Oh ku, ya Allah, hanjeuet agau. Kam, nyang ka eu tabeuet, taduek binéh kah lôn-lôn ka muphom. Kok seunang taduek binéh kah meunyoe tabeuet kah kok kuat ka teumanyong lam beuet, lôn-lôn muphom, kawoe beuet pih kok kuat ka harok. Oh, ya, adoh peugah nyang malaikat tuh tuléh pih nyan. Ureuëng inong neubeuet sabe-sabe inong lagak. Neupakèk jilbab putéh mandum. I kamoe hana meuho cungok. Sabab sama hi nèk ngon aneuk dara hi sama sabab putéh. Beulagée kuek lam blang putéh mandum. Nyoe neupakèk jilbab galak-galak droeneuh keu jeuet kamoe mandang-mandang sigoe di kitab peuet droeneuh. Broe sinoe sineuk, inoe sineuk, kampik-pik ka lagée takue manok kalkom. Gok-gok hana nyaman seumeubeuet. Tapi hana peue-peue. Nyang peunteng jak beuet ilée beuna. Nyang geuyue beuet lhée boh iéleumé. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée intat manyét 1000 droe u kuburan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Nyan lhée macam soe nyang jak dari rumoh jak deungoe beuet. Pahala kunjong 1000 droe ureuëng sakét, pahala intat manyét 1000 droe kuburan, pahala seumayang sunat 1000 rakaat. Bék lé nak beuet. Ci nak kunjong ureuëng sakét beuna 1000 droe, óh malam beuet, bék na ék beuet nak kunjong ureuëng sakét. Jok buku-buku saboh, pulpen sikrek, jak bak rumoh sakét. Beurata ruang na tamong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue sakét?" "Batuk." Sah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droen cupo peue sakét?" "Kolesterol." Dua. Tamong mandum ruang, beuna 1000 droe, nyak sadub. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droen peue sakét?" "Jantong." Lhée. Nyang paleng tiga, ék neukunjong paleng tiga, 20 droe. 21 ka sakét droeneuh. Nyang pane na woe lom ka peue nama droeneuh man. Ha ék, hai mak, ha ék, tapi neujak beuet neuduek mantong. Soe nyang jak beuet geubi pahala lagée kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang jak beuet lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Ha, ci intat manyét 1000 droe kuburan. Ék. Ha, ék. Paleng na taintat dua droe. Manyét lakoe, manyét mak, manyét ayah. Biar mak ayah na lé. Nyan keu lé gonan ta, yo, tengok ku burông malam. Han tajeuet. Makanya nak beuet pahala dum. Teungku. Pakon geupeugah intat jak beuet pahala lagée takunjong 1000 ureuëng sakét. Apa kelebihannya ureuëng sakét? Oh, kelebihan ureuëng sakét. Hana sineuk duroe nyang teucok bak badan, melainkan Allah geucabot dosa. Hana sineuk duroe nyang teucok bak badan, melainkan Allah geucabot dosa. Berarti meunyoe na punya sakét, melainkan Allah geucabot dosa. Teutapi sakét bék ngeuluh. Nyan barô geucabot dosa. Asai sakét sabah. Sabah aju. Mubat teutap mubat. Bék pasrah. Nyang bi sakét Allah, nyang bi puléh Allah. Ubat hana mita, aju. Nyang pasrah kheun. Ubat teutap mita. Nyang bi sakét Allah, nyang bi puléh Allah. Mita ubat wajéb. Usaha nyan wajéb. Cuma meunurot sakét meunyoe ubat. Bék lé, meuseu mak watée neumanoe itamong ié lam punyueng, ngon peue neusuet? Ngon ié keupeue ngon ubeng? Reuloh punyueng. Ma meunyoe sakét sinyak, kadang sakét jih meuteumut, tamé bak dokto. Meuho sakét, meuho taba. Nyang meunan. Nah, usaha. Tapi bék ngeuluh sakét. Duek mantong éh jeuet, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Soe nyang baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin teungoh dalam keuadaan sakét, jikalau gobnyan meuninggai, meurumpok pahala syahid. Soe nyang baca surat Ikhlas teungoh sakét, meunyoe meuninggai pun meurumpok pahala syahid. Teungoh sakét baca aju, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca. Samadiyah keudroe ju lé, sabab karab. Hah? Nanti Samadiyah gohlom. Nyang sambung-sambung ju. Soe nyang baca surah Ikhlas teungoh sakét, jikalau maté, dapat pahala syahid. Teungoh sakét. Bék ngeuluh. Nyoe sakét pasti ngeuluh. Peulom sakét igoe. Meurumpok lé, kheun lé ureuëng. Ka jeuet mantalgin, ka lheueh kujé. Plôk-plôk ka lheueh kungon na puléh. Sakét dah. Ka jak ngon ujong gaki, ngon ujong gaki puléh, sabab ngon ujong gaki leupah, ka bak nyan urat igoe bak ujong gaki, ka lheueh kujak na puléh. Aduh, aduh. Geu lé teujeum, teujeum nyoe pih bak bakso ya nyoe. Keu jeuem beungéh. Habéh sambot hai pike lé ka gak duek binéh uteuen. Aduh. Igoe bui. Igoe bui. Alah hana meurumpok ngon bui. Peurusan igoe lôn igoe ron sakét. Nyan dum hana kontrol sampai irong meukeue igoe-igoe bui nyang ban ngeuluh. Nyan meunyoe sakét ngeuluh, nyan hana jeuet lé keu meuluruhkan, maka teungoh sakét baca nyan. Nyang jak-jak kunjong ureuëng sakét, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin binéh ureuëng sakét. Sakét nyang mantong jeuet geupeugah haba. Sakét kadang patah, sakét kadang operasi, cit jeuet geupeugah haba. Droen nyang trok keunan neuduek neubaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 70 goe baca. Ma nangku teumé sakét roh teuh. Tajai. Neubaca ubé-bé. Meukroh seumajoh binéh ureuëng sakét. Nyoe sagai trok ureuëng sakét ka na. Kacok boh salak saboh. Ka pluek boh salak ka pajoh krak kruk krak kruk geucukéh lé ngon bolang that wa boh teuk. Sabab bak ureuëng sakét ka le ureuëng-ureuëng mé boh kayée dum. Nyang pabéh ka awak jak. Nyan deka u ka cukéh lom, kacok ié aqua wa boh. Ka abéh seumajoh, geujak woe, geupeureugoe péng meureubai, geupajoh 3 kilo. Geupajoh boh apel, geupajoh boh salak, geupajoh boh langsat. Watée jak woe, meureubai seudeukah, han sép kapol. Meukroh seumajoh, binéh ureuëng sakét meukroh. Bék seumajoh. Lagée tanyoe jak bak kubu, jak bak kubu beudeuk. Hanjeuet troh jak bak kubu. Meunyoe troh hana teuingat keu maté, beudeuk teuingat keu maté. Nyoe mé kaméng-kaméng jak sie bak kubu. Nyan göt troh. Beudeuk ureuëng jak bak kubu nyang teuingat keu maté. Nyoe kon keu maté teuingat ai, na tinggai sikeumeh bacut teuk. Kubu sampéng. Jak bak kubu beudeuk, bék troh nyang teuingat keu maté. Nyan meunan. Bukah, oh ka mat nyoe. Jak bak ureuëng sakét, meunyoe ureuëng sakét sehat, geuyue baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh," Teungku, nyoe sakét ka geupintat, ka geupeutalkin, nyan peue göt tabaca? Dua surat. Surat Yasin boleh, surat Ar-Ra'du juga boleh. Yasin boleh, Ar-Ra'du pun boleh. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula pertama, bak Lauh Mahfud awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfud, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Saidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin. Bak rumoh ureuëng karab meuninggai. Soe nyang baca Yasin bak rumoh ureuëng karab meuninggai, maka Allah neupeutreun malaikat dari langét. Saboh huruf Yasin, 10 droe malaikat. Dua huruf, 20 droe. Lhée huruf, 30 droe. Maken tabanyak tabaca, maken banyak malaikat geupeutreun dari langét. Jumlah huruf surat Yasin leubeh kureueng 3000 boh huruf. 3000 boh huruf surat Yasin. Maka saboh huruf 10 droe malaikat, 3000 boh huruf ci kali padum droe. 3000 kali 10 padum? 3 juta, 3 miliar. Kali keudroe ju. Jikalau ureuëng sakét nyan meuninggai, malaikat nyang geupeutreun nyan geudampingi salat janazah. Dan malaikat nyan pun geuintat janazah sampai troh u kuburan. Nyan keuleubihan baca surat Yasin. Maka neutem baca, bék neuduek-duek mantong. Alheuh nyan neubaca bék sara neuklik, salah baréh. Yasin. Al-Qur'anil Hakim. Amin. Kabeh. Na tucoe sampéng miwa hana amin lam Yasin. Kalau kupeugah hanjeuet kubeuek kayu lom. Bék neupaksa. Memang hanjeuet bék neupaksa. Makanya watée neubaca Yasin neukheun nama Nabi. Sebut nama Nabi sigoe watée baca Yasin, karena Yasin nyan nama daripada nama Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin nama Nabi Muhammad. Maka tabaca Yasin sebut nama Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai. Nyang baca Yasin, baca Yasin. Nyang peutalkin, peutalkin. La ilaha illallah. Lé. Tapi nyang afdal, nyang gét peutalkin bék keuluwarga. Nyang afdal bék keuluwarga. Kon hanjeuet, nyang afdal. Deungoe beugét, bék teuk ka peugah lôn peugah hanjeuet. Lagée bak kulkas, dingin, sangat dingin, leubeh dingin. Na leubeh dingin lam kawan. Nyang afdal peutalkin bék keuluwarga. Meunyoe keuluwarga peutalkin, seakan-akan lagée peubagah meuninggai nak weuek hareuta. La ilaha illallah. Cukéh lé nyoe kah peugohlom. Peujeuet kah gabuek that. Beurantah, awak lam tong. Meunyoe hana lé, meunyoe hana ureuëng laén nyang talkin, maka dilanjut keluarga. Peutalkin lé keluarga boleh, cuma ya afdal bék keluarga. Peutalkin. Cuma peutalkin bék meutubi-tubi, bék lagée ureuëng Samadiyah. Sigoe-goe, "La ilaha illallah." Bak punyueng uneuen. Ladôm hana geukheun maséh asék gai. Peujeuet Teungku maséh asék, kareuna ureuëng nyan teungoh neupeudeuh amalan watée masa sehat. Dikeue geuleueng nyan. Ya malaikat, na lôn ya Allah, tahankan nyawa di halkum, ulôn neuk peudeuh ubena amalan nyang dikerjakan semasa sehat. Blam geuleueng. Kai tanyoe. Aku meunoe-meunoe. Ya, karena na kejadian yoh masa sahabat namanya Su'ban. Su'ban kan watée geupeutalkin nyan teubiet su babah, "La ilaha illallah." Lima laisa ba'id, lima laisa jadid, lima laisa kulluh. Sahabat penasaran, peujeuet nyoe la babah teubiet watée tapeutalkin. Rupanya, watée geucari-cari, Su'ban nyoe pakon teubiet su nyan lam babah, karena gobnyan deuh geukalon catatan watée, catatan amal watée geupeuleueng, iteubiet su lima laisa ba'id. Rupanya Su'ban pernah geupeulingkeue ureuëng buta. Leubeh afdal seudeukah keu keuluwarga droe. Cok bajée jok keu kakak, cok bajée jok keu adék, cok bajée jok keu abang, cok bajée jok keu keuluwarga. Pokok jih keu keuluwarga droe banyak pahala. Nyoe droeneuh seudeukah bajée watée ka meuninggai. Watée ka lheueh tanom droeneuh, kan ka i rumoh taduek-duek. Ka lheueh tanom manyét-manyét, ka abéh woe-woe ureuëng meutinggai ateueh keuluwarga, neukheun sikrek, "Hai nyak, nyoe kulakée idin keu woe ilée beuh, Abu Cik ka hana ngon i rumoh." Ikeuseuk lé keuluwarga meuninggai. "Miwa, meunyoe neuwoe uroe-uroe neujoh neugisa lom beuh, göt neuh insya Allah. Miwa neutamong lam kama neucok bajée-bajée almarhumah, pat neusôk-sôk, pat nyang jeuet neucok neupiléh ju." Hai, ku nyang tinggai aku makah tu malam. Kaya ureuëng, keupeue lom. Nyang keujeuet meunyoe ka meuninggai, hai dijak sôk igoe yoi. Makanya nyoe sigohlom meuninggai seudeukah, seudeukah. Nyoe bajée ka patah mari, hana jok-jok keu gob. Seudeukah, pahala seudeukah bajée geupeudeuh watée sakratul maut. Deuh eunteuk insya Allah. Nyan ban. Makanya seudeukah bajée nyang banyak eunteuk. Ha, nyang keudua, tiga, lima laisa kulluh. Rupanya Su'ban na pernah ureuëng meulakée ruti bagai nyan. Soe na mé ruti, soe na mé makanan, bi keu lôn bacut deuk lôn lapar lôn. Rupanya lam kantong Su'ban na ruti sikrek, geuwiet dua, geuseudeukah sikhan. Rupanya seudeukah ruti sikhan geupeudeuh teuh keuneuk meuninggai. Maka teulah geuh lima laisa kulluh, pakon han mandum lôn jok watée nyan keupeue sikhan. Keucewa geuh, tapi keucewa-keucewa geuh nyan geuteumé jok. Meukeue jih keucewa tanyoe bèk sampoe hana teumé jok. Meukeue jih mak ayah meunyoe na ureuëng mita seudeukah neujok. Nyoe ureuëng mita pih leumbut, iron pih leumbut. Seudeukah bacut, lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Nak seudeukah bèk kriet. Siapa yang bersedekah, satu sedekah dapat mengalahkan 70 setan. Satu sedekah, 70 setan ék takalahkan. Aci mak ayah nyang meulhö ngon jin, ék. Ék tameulhö hana deuh jih. Bèk lé, soe tuha jin ngon ureuëng, soe tuha? Minal jinnati wan nas. Pat beda jin ngon ureuëng? Manusia deuh-deuh. Jin hana deuh-deuh. Malam Jumat na beuet meunasah, hana deuh-deuh. Tagam soe ka jeuet. Ilôn na ukheun keu keudroe nyoe. Ah, uroe Jumat kamoe agam hana deuh-deuh meuseujid. Ah. Kamoe soe. Bukai lé jin. Siapa yang bersedekah satu sedekah dapat mengalahkan 70 setan. Satu sedekah 70 setan dapat takalahkan. Watée geudeungoe bacaan hadis bak sidroe syekh, bak sidroe imam, na ureuëng agam dalam majeulis. Ban geudeungoe hadis geubaca, Gobnyan tergiur, geuwoe ju rumoh. Sabab satu sedekah dapat mengalahkan 70 syaitan. Geuwoe rumoh geucok ju peue-peue nyang na. Geucok breueh meunyoe surah tanyoe inoe, breueh saka peue-peue nyang jeuet, geuamé seudeukah. Wi. Barokon saban takalon saban ta-eu, ta-eu nyang gét ngon hana gét tanyoe bandua uroe nyoe tameupisah hai mata rot wie. Ilal liqa yaumal qiyamah. Sampai jumpa hari kiamat. Teupit mata. Ibeudôh nyawöng jitreun bak punyueng, hai punyueng rot wie, barokon saban tadeungoe saban tasimak, tadeungoe nyang gét ngon hana gét tanyoe bandua, uroe nyoe tameupisah hai punyueng rot wie, ilal liqa yaumal qiyamah, sampai jumpa hari kiamat klo punyueng. Ibeudôh nyawöng jitreun bak jaroe, hai jaroe rot wie, barokon saban tamat saban taraba, tamat nyang gét hana gét tanyoe bandua, uroe nyoe tameupisah hai jaroe rot wie, ilal liqa yaumal qiyamah, sampai jumpa hari kiamat. Ibeudôh nyawöng jitreun bak gaki, hai gaki rot wie, barokon saban talangkah saban tajak, tajak bak gét bak hana gét tanyoe bandua, uroe nyoe tameupisah hai gaki rot wie, ilal liqa yaumal qiyamah, patah gaki, tinggai dua boh teuk bibi deungon até. Meunyoe dilakée idin bibi deungon até maté hana iman, naudzubillah. Karena di donya nyang baca la ilaha illallah, nyang baca lidah, nyang peubeutôi até, meunyoe nyoe ilakée idin maté hana iman. Tapi na ureuëng nyang iteumé lakée idin, tameulakée-lakée bék roh tanyoe. Maka ma ayah beuseuring neubaca, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala di," beuseuring baca nyan, takot ilakée idin iman teuh, naudzubillah. Tapi na seubab ilakée idin, nyoe na teukeudi lôn seubut na, woe inoe ubah. Nyang peurtama nyang dilakée izin ureuëng hana meurumpok baca kalimah syahadat, nyang peurtama ureuëng durhaka ibu bapak nyan. Nyang durhaka mak ngon ayah watée maté singoh han teurucab syahadat, karena beliau pernah menyakiti hati mak, pernah menyakiti hati ayah. Maka hana geulakée meuáh sampoe mak ka meuninggai, maka nyan beuleuheun-leuheun han meurumpok baca kalimah syahadah. Neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah syahadah tamong syeuruga, nyan hana rumpok baca lé meukaleueng durhaka. Nyang na-na mak woe inoe ka jeuet lakée meuáh, tapi ngon mak bék lakée meuáh, bak mak lakée ridha. Mak, ridha keu lôn, ayah, ridha keu lôn. Meunyoe lakée meuáh ngon lôn. Meunyoe ngon mak lakée ridha. Ridha wali walidain ridallah, sukhtu wali walidain sukhtullah. Ridha ureuëng syiek ridha Allah, murka ureuëng syiek murka Allah. Lakée ridha. Cum jaroe mak, lakée ridha bak mak. Tiek péng 2000, keu mak céléng gob ko treb. Tiek ju ilée 1000, niet keu mak. Pertama. Kedua, cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé nyang keudua, neumeudoa keu mak keu ayah bék tuwoe-tuwoe. Setiap neubeuet jaroe u langét bék tuwoe doa keu mak keu ayah. Nyang paneuk mantong, "Allahummaghfir laha warhamha," keu mak. "Allahummaghfir lahu warhamhu," keu ayah. Nan pakon hék teuh. Nyang keulhée, nyang keulhée, oh, Teungku, meuseu Rabbighfirli wali walidayya, jeuet cit, nyan leubeh lagak lom. Cuma ladôm hana mapai rumoh awot. Rabbighfirli wali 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 wa, seumalam oh nyan. Meunyoe hana mapai teuka muwat-wot. Lagée ureuëng baca ayat Qul Al-Kafirun. Kana hana sering muwat-wot tu. Wa kafirun a'badtum wa ma antum abiduna ma a'badtum wa la antum, ka tamtum ka insya. Geuseumayang mugreb, tamtum bak ayat na ka insya. Kana muwat-wot bak sot. Ha, maka Rabbighfirli juga boleh. Padum kana dua. Ketiga, cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé nyang keulhée, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé ayah. So, kakak beradik, adek abang, keuluwarga, teutangga, bék paké-paké. Maka, meunyoe peureulée nak kalon asoe nuraka beurjalan, kalonlah ureuëng meurumpah harta warisan. Meunyoe peureulée nak kalon asoe nuraka beurjalan, kalon ureuëng meurumpah harta warisan. Ureuëng meurumpah harta warisan, lhée boh desya sigoe peubuet. Lhée boh desya sigoe peubuet. Sineuk nyoe sigoe peubuet. Peurtama, ureuëng nyan geupajoh hak gob. Kareuna na hak keuluwarga dalam. Keudua, geuputôh keuluwarga. Nyang keulhée, geupeuweueh até mak, até ayah lam kubu, wab geumeupaké harta. Maka jih mak ayah, meunyoe ka meuninggai ureuëng chik, harta tameujeuet-jeuet ju keudeh, bék tapaké-paké. Bagi harta na dua macam, na bagi seucara huköm, na bagi seucara adat. Meunyoe huköm, tarék mete, meunyoe adat, tunyok-tunyok. Rumoh, lampôh-lampôh rumoh keu lôn. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ijaweueb lam kawan, nyoe kiban nyang ka kutunyok-tunyok na setuju, setuju geuseuôt. Alhamdulillah, meunyoe ka meunang ka seuleusai. Adék geujak, gak seumupéh, gak peugah nyoe, mubacut na deundam. Payah beuet ijok. Nyang adék-adék kakak bunoe blang-blang ka abéh bloe. Nyang bloe moto, nyang peugöt rumoh, nyang bloe Honda, bloe kulkas, ka abéh. Gobnyan ka hana peubloe, hana soe bloe. Geutuléh dijual aléh peuet geutuléh. Ka reubah lé lam ie peuteungoh lé hana soe bloe. Aku inan ju. Tapi kak nyang cukôp saba ureuëng, saba that. Ah malam geumeudoa keu mak, alèh nyan na meurumpok péng paléng geuseudeukah geuniek keu mak, geuniek keu ayah. Kok gét? Rupanya mak lam kubu na hubungan ngon gobnyan. Tahu-tahu 3-5 thon keumudian, ka itarek jalan tol timang ateueh abeuk. Dibayeue jalan tol 1 miliar. Ya, nyang bunoe-bunoe ya ipeubloe watée ita kan. Geucok péng lé kakak nyang geupasoe lam keureutah ka trok keuluwarga. Gok inan 1 miliar. Oh, ku ya Allah, 1 M. Neubi hai bacut sapo kamoe, kamoe ka adék neuh. Jeuet cok jeuet na saboh-saboh ikat sapo, kok gok kai. Icok saboh ikat sapo, 10 juta sapo icok. Ma 1 M. Saboh ikat sapo kon 10 juta, 50 juta, 1 M péng. Cukôp ka that-that. Pakon kakak nyan lagée nyan, kareuna gobnyan hana sifeuet deundam. Hana beungéh kan. Memang nyan nyang raseuki lôn. Adak lôn mupake pun nyan na cit susah mak lam kubu. Bah binai keudeh. Allah Maha Kaya. Hana geubi rak noe na rak déh, hana rot karéng na rak biléh. Habéh urusan. Nyoe kon, meunyoe nyang kabi, ka jak lam pageue keudeh. Hak kuta jameun. Masalah nyoe, masalah harta-harta, bak adék-adék, bak abang-abang. Tapi manusia miskin. Cok ju. Nyang peuhék ban peugah mantong, nyang deueng kamoe. Beumeutuwah lôn mak, beumeutuwah lôn mak, ayah, cit yakin keu lôn peugah. Bék neupake sekecil apapun, bék neupake harta. Kareuna mak lam kubu, ayah lam kubu seunang keudroe. Ureuëng durhaka mak ngon ayah, watée geupeutalkin agak susah kareuna lidah ka teugunci. Nyang mantong mak, nyang mantong ayah, yak woe lakée meu'ah. Nyang hana lé mak, nyang hana lé ayah, nyang peurtama seudeukah, nyang keudua doa, nyang keulhée meugét-gét ngon keuluwarga. Insya Allah nyoe keuluwarga mandum gét-gét. Pulom mulod-mulod lagée bunoe kan? Undang adék nyang dari Uli meujak bak tanyoe, undang kakak nyang dari Trienggadeng jak keunoe, undang abang ipat dari Simpang Uli muwoe keunoe. Ya, geupuwoe saka, geubalek-balek ngon koran sikilo, ha? Ya, geupuwoe aneuëk sikhan Chevrolet. Saka sikilo, aneuëk kok jai. Tapi nyoe kok seunang uku, ya Allah, ka abéh rayeuk adék, cucoe ku. Ka iplueng-plueng, aneuëk pih hana batat, boh plam ka abéh ipot. Teubée ka abéh iwiet. Tapi tanyoe ka nyan peureulée peugah, rasa seunang kareuna hubungan keuluwarga baik. Alèh nyan duek-duek kakak sehat. Alhamdulillah sehat, tapi inoe ka meukrot-krot. Pakon aki, hasa ka keunong keureupuk mulieng, keunong boh reuteuek nyang ka kira aju, cah nyoe kubeudôh lé bak dikeue. Geuseuôt adék, nyang kon, nyang tanoh lôn simeutée hana neuweuek. Ka jeuet yum tanoh ka meukrot-krot. Bék lé ka ulang, ka peumeu'ah aju kudeh. Maka soe cit kujok laén nyoe kan keudroe nyoe. Seubeutôi jih tanyoe adék-adék beurida ju keudeh leubeh keu kakak bacut. Kareuna watée ubeut-ubeut tanyoe teuh mak jak u blang, basoe keubah adék? Bak kakak. Nyang ka eu adoe keu ilôn kujak u blang, kawé keunoe, kawé keudeh. Nyang meunyoe iklik ka eu beuh. Udah jak u blang. Nyang beudôh kakak meudingku-dingku di tanyoe. Mé keunoe, mé. Jameun pane pampers jameun. Keunong poh kakak, keunong cutiet kakak, biru kakak, meuhambôk ôk kakak, gara-gara soe? Gara-gara adék. Tapi uroe nyoe adék ka kaya, adék ka na péng, adék ka na harta, meusaboh sak breueh hai teupeujok keu kakak. Padahai jasa kakak, hai tabalah. Makanya tanyoe nyang paleng peugah keuluwarga meugét-gét mantong. Warakon teuh manyak-manyak, geuboh bu lé mak, saboh piréng, cok iku keu kakak, cok ulée keu adék. Paké-paké nan khém lé, meu'èh moh-moh. Ék itangén jak sikula dua-dua. Watée boco, peuék kakak itulak bak adék, adék keunong peungeut bak kakak. Kok gét? Watée manoe-manoe dua-dua, lam keuleumbu dua-dua, cok bantai éh dua-dua, teungeut na dua-dua, watée ubeuet dua-dua sabe-sabe. Watée hana seb akai, kok gét? Watée ka peunoh akai, ka paké? Nyang keunan han ék ké droe, kong keunan han ék ké. Watée hana peunoh akai, kok gét? Watée ka peunoh akai. Ameudeh watée ka peunoh akai, beumeutamah, tamah gét, sabab akai ka peunoh. Assalamualaikum, Kak. Assalamualaikum, ya Allah, Kakak. Peue sakét neuh? Lawét nyoe kalau ulée ku teuka, kadang kak nyang kadang ka ék asam lambung neuh, ya. Ha, boh neujak rumoh sakét, bah, nampak péng jak rumoh sakét. Pakon han meunan? Nyoe hana, lagée Tom and Jerry. Kadang-kadang ka gét ngon gob. Nyang ka jeuet trok lagée ureuëng tuha kheun. Hah? Nyoe ngon gob, ha, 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 hi, hi, ha, ha, hi, hi. Teuduek ngon keuluwarga ka hana meunan. Makanya nyoe ngon keuluwarga tameusama-sama beugét-gét. Tanyoe teutap na salah. Sabab tanyoe kon manusia nyang luar biasa. Tanyoe manusia biasa. Punya kesalahan. Cuma nyang salah nyan, nyang ubit tapeugadôh, nyang rayeuk tapeuubeuet. Nya meunan. Boh ka lheueh, nyang teugunci lidah watée geupintat, pertama durhaka ibu bapak. Nyang keudua teugunci lidah ureuëng pajoh hareuem. Ha. Eh? Ha, cok ju ah, cok ju. Ha, teungoh peugah salah. Meuikat lidah teungoh. Man ku ka ijok. Bék cok. Ang kucok hana laén, dum. Bék ilée, dubnoe ka umu neuh ubé-bé noe ka rayeuk na peunah deuk neuh. Na peunah deuk neuh? Ha, na peue cit teuma? Nyang ayah neuh, dan kuah na kuteukon, asai ka deuh meuiblih kuaju. Kaum. Nyang pajoh-pajoh hareuem watée geupeutalkin teugunci lidah, haram banyak macam ceulah tamong hareuem, na nyang hareuem macam-macam hareuem, sabu, ganja, banyak, korupsi, banyak hareuem. Bisa saja mak bloe kaméng, ayah bloe kaméng peuleueh. Bloe keubiri peuleueh, bloe leumo peuleueh, pajoh gob. Pajoh reutiek gob, padé gob, jagong gob, pajoh. Cok keubiri peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, cue bak keubiri. Mam nyoe droe tatamong lam padé, keu gura tahi, tamong bak keubiri, keubiri pajoh. Ha? Cok keubiri peubloe, bloe jakrong, seumayang. 3 buleuen jakrong meubulée sabab keubiri. Ka hana buet. Kok jai ceulah hareuem. Makanya nyoe hareuem eunteuk tageupurunoe lé abah teumeulasah, eunteuk mudah-mudahan tapeujiôh bacut-bacut. Bék ceukang lidah teumaté. Duek, ka kira aju kan baroesa. Na kajak ka bak khauri baroesa. Na ka linto na, oh, dah na jeulaih. Di linto itam pijuek panyang nyan apa? Entak eu dara barô kok brat tari, entak eu linto weueh teuh. Isinong nyan lé ipet, lé hana laén. Nyang peue tra kadum nyan. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian dipajoh amalan lagée apui pajoh kayée tho. Maka bék lé meufitnah, meuadu domba, caci maki, buka aéb gob, kareuna takot-takot watée sakratul maut ceukang lidah tanyoe mandum. Nauzubillah. Nyan antara laén nyang ceukang-ceukang lidah. Nyang keumpat, nyang ceukang lidah ureuëng peugah haba teungoh azan. Makanya ureuëng peugah haba teungoh azan nyoe bakalan ceukang lidah teumaté. Bék peugah haba. Meuseu na ureuëng peugah haba ngok-ngok mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang kan pura-pura mak pruet ju lé jak jumon. Jak jumon. Anté abéh azan jak lom, ha, meunan. Nyang untuk menghindar supaya bék roh tapeugah haba teungoh, tapi meunoe, Mak. Meunyoe mak ayah gohlom, meuseu tanyoe mandum gohlom yakin taseumayang, meunyoe peureulée beuyakin watée su azan neujak aju, nyan yakin. Asai ka su azan jak aju, nyan yakin. Pasti yakin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan jak aju. Jak aju seumayang aju, jak wudhu aju, jak aju meulasah, nyang toe meulasah, nyang toe meuseujid jak meuseujid. Kadang hana jak ho laén, kadang lam rumoh, salat ju lé. Pakon meunan, Teungku? Kareuna watée su azan Iblih ka jiplueng. Iblih hana jideungoe azan jih, hana jideungoe azan Iblih, jiplueng, jiklik asai su azan. Ya, maka jih Iblih ka jiplueng, tanyoe bék taplueng. Nyoe pih Iblih ka jiplueng, tanyoe pih taplueng, ikheun lé Iblih, meusigoe pawa, meusigoe plueng ju. Bék neuplueng. Salat. Makanya ureuëng azan geuyue piléh nyang lagak su nyang jiplueng Iblih. Nyoe teuh azan pih Iblih ka jiplueng jak jingeuk. Hayya 'alas salah. Ibeudôh Iblih jak jingeuk, soe azan nyoe? Makanya ureuëng azan beulagak-lagak su. Insya Allah ureuëng Aceh gét-gét su, di luwa Aceh pih lagak-lagak su. Cuma ladôm kon hana geuazan, hana ureuëng laén. Nyoe, meugreb ka itamong ureuëng pih tan geuazan, wéh ayo. Weueh teuh, sayang teuh. Gohlom geuculok cok ka kontak sigoe. Nyoe teuga azan pih gohlom geumeusu ka batuk. Weueh teuh, ma han geuazan hana laén. Maka jih takalon aneuk muda bak peugét maulid kompak-kompak kan. Nyoe abang kan. Asai meugreb na ék meunasah. Droen su kon gét-gét su nyoe. Azan ju. Hana meucéh beupanyang-panyang asai roh. Keupeue ma manggét-anggét salah? Asai roh. Udeb jumit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, ureuëng bak keudè soe dah lé indah tuan. Nyang keu panitia dakwah malam nyan, ah. Bendera. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapeugét maulid lagée nyoe mewah-mewah, meunyoe hana tajak beuet kan keucewa. Ha, meunyoe aneuk muda beuet meugreb aju. Ha, jadi kan beuet aneuk muda bék linca. Meuseu beuet malam Jumaat, berarti seumayang Jumaat imeulasah aju. Lheueh saleuem meugreb meurumpok seumayang, lheueh saleuem seumayang langsung geugisa keu teungku. Baca ju kitab, insya. Azan isya top ju. Alèh uduk, salat isya. Lheueh salat isya, ka treun aku deh aju. Ya, meunan. Man tiep-tiep malam tabeuet meunan, mak, hai tamong lam ulèe tameusikrek. Adak beu le that buet takubah ju keudè. Asai malam beuet top buet. Hana beuet, hana buet meulayeue. Beujeuet, beuet ilôn meulayeue, beuet ilôn. Bèk ka pakat lôn beuet meulayeue. Meunan aneuk muda, beuet kibarat, beugagah bacut, ha, bak beuet. Nyoe kon, bak pesta meusaho aneuk muda. Bak nujoh meusak aneuk muda, bak beuet ka tan. Nyan leumoh nyang buet nyan. Masa bak buet nyang geupeurintah hana tajak, bak buet nyang sunat le tajak? Hai khauri nujoh kon sunat. Inan meusapat ureueng. Trok bak beuet? Ka hana. Makanya insya Allah nyoe lôn kalon pemuda-pemuda gampông nyoe gèt nyoe, antusias that nyoe. Ya, insya Allah nanti malam beuet nyoe aneuk muda beuet. Ya, beuet. Boh ka lé mak, ka lôn peugah sayoe. Watèe sakratul maut geuyue peutalkin, lheueh nyan lheueh teubiet nyawöng mandum, meukrok su rukung, lheueh nyan teupet mata. Ladôm na teubleuet agoe teungku, nyang teubleuet nyan mak ayah peupet. Mak ayah peupet, mak ayah baca, peue tabaca peupet mata manyèt? Peue tabaca? Allahumma laka sum, ha, meubuet ju. Gob meuninggai buka puasa ni. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Peupet. Kareuna watèe tanyoe meuninggai, nyoe keuh nyoe keubeurkahan tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Taharab Nabi beugeuhadir watée tanyoe sakaratul maut. Watée tanyoe teungoh geupeutalkin, tiba-tiba troh Nabi, geupeutalkin lé Nabi, hana seuindah seumulia Nabi nyang hadir watée tanyoe keuneuk maté. Teungku Imum, ureuëng inong ulée uneuen Teungku Imum. Ureuëng agam ulée uwie Teungku Imum, ureuëng inong ulée uneuen Teungku Imum. Karena meunyoe tadong imum ureuëng agam teuntang bahu, tadong imum ureuëng inong teuntang pusat. Karena desya ureuëng agam leubeh brat ék bahu gaki, ureuëng inong leubeh brat desya ék pusat u ateueh. Hai Teungku, i gampông lôn siaga saho ulée. Kadang-kadang ureuëng inong keudeh, kadang-kadang ureuëng agam keudeh, kadang-kadang ureuëng agam keudeh, kadang-kadang ureuëng inong keudeh. Nyang kiban nyan? Sah, sah, sah. Bék neumeudawah. Nyang lôn peugah bunoe hikmah. Tai salat janazah, cok janazah, peuduek ateueh bahu, mé u kubu. Troh keudeh u kubu, dipeutamong bak binéh kubu, maka soe nyang dong binéh kubu, cok tanoh bak binéh kubu, baca. Peue tabaca? Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baca bak lhée neuk tanoh, geuyue baca tujoh goe inna anzalna. Buliet-buliet tanoh lhée neuk, baca inna anzalna tujoh goe, jok bak ureuëng lam kubu, yue peuduek bak bahu sineuk, yue peuduek bak kieng sineuk, yue peuduek bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kuburan. Man rabbuka? Wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Kadang cit leubeh. Tanyong mandum. Nyan meunyoe jeuet jaweueb, teuhah rot ulée, deuh keuindahan syeuruga, han jeuet tajaweueb, teuhah rot gaki, deuh azeueb neuraka. Abéh geutanyong mandum, geubeudôh malaikat Mungkar Nakir, geumé Nabi Muhammad, geukheun bak tanyoe manyét, "Hai manyét, hai janazah, man hazar rajul?" Soe nyoe ureuëng agam? Soe nyoe ureuëng agam? Padahai Nabi Muhammad geubah. Tapi tanyoe han jeuet tajaweueb, karena lam donya hana galak keu Nabi. Geutanyong, meuhôi. Kok hék neumeuhôi? Tapi suami sampéng hana jiteupeue. Watée ka glah neuh neuk padum, hék gok hôi ka bunoe kah. Keu lakoe peue kah meutateupeue uroe teuh tan. Neumeuhôi-meuhôi na, tapi su han teubiet. Watée geuh nyan keu umpama contoh. Watée Nabi geupeuleumah lam kubu lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe nyoe ureuëng agam? Tanyoe cuma meubayang-bayang mantong, lidah meugrak-grak, tapi taturi hana. Maka mudah-mudahan makin tapeugét uroe peulahé, uroe lahé Nabi, makin meutamah cinta keu Nabi, makin meutamah dekat ngon Nabi, makin meutamah taturi Nabi, trok lam kubu, geutanyong soe, tameulakée beuleumpang jeuet tajaweueb nyan Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyoe hikmah peugét maulud meunyak jeuet tajaweueb lam kubu. Lheueh nyan barô beurangkatlah preh lam kubu sampoe uroe kiamat. Nyang keuh nyoe bak pajan kiamat hana meujan. Dak meumeujan, ka mangat aju meuseutah éh ju lam kubu 10 thon. Ka meujan aju nyoe bah hana meujan. Ya kan? Nyang pulom lagée-lagée tanyoe cit hana can lé. Can lé. Lôn droeneuh hana can lé. Malam nyoe takalon wajah cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Modern ata tateubiet dari rumoh modern silop sôk kireuh-kireuh ilée nyan hana treb lé. Ha? Sipak-sipak ilée dua goe tho golom ilok lagi. Nyan hana treb lé. Bék piyo-piyo teungku hai. Kon piyo memang cit ka meunan. Makanya ka jeuet tamulai tubu ilallah taubatan nasuha, taubat, banyak zikir, banyak istighfar, salat bék tinggai, puasa beuyakin, jak beuet bék tinggai. Nyang mupat ka jeuet piôh, aurat tajaga, nyang meunentang ngon syariat, taubah, artinya nyang meutamah pahala tapeubuet, nyang jeuet keu desya tatinggaikan. Nyan tujuan udeb. Maka soe nyang jak beuet, pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét, lagée tajak mintat janazah 1000 droe u kuburan. Peugah lôn meusti kupeugah bak nyan, meusti bék that jeuet-jeuet ubat. Ha, patéh kle. Nyan manyét teungoh seumantong mantong kle awak nyan. Mangka hana buet neuh. Makanya teuh tajak bak ureuëng meuninggai peue tabaca. Teuh deuh neukalon manyét, peue teungoh geupeutreun manyét, nyan neubaca, "Subhanal hayyil ladzi la yamut." Maha suci Allah nyang udeb nyang hana maté. Maha suci Allah nyang udeb nyang hana maté. Ha, kian basa droen laju. Ha, nyan bak dong ureuëng maté. Nya makanya soe nyang intat manyét u kubu pun geubi pahala saboh gunong Uhud. Teungku, man kamoe inong jeuet intat manyét u kubu? Jeuet meunyoe ék neujaga. Pertama, bék solek. Kedua, tôb aurat. Ketiga, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Keempat, bék bloh-bloh kubu. Keulimong, bék klik-klik. Keenam, bék beusanggop kalon manyét ipeutreun lam kubu. Ék neujaga nyan, beurangkat. Kebanyakan ureuëng inong sang jareueng ék jaga. Karena meunyoe geujak bak kubu, watée ureuëng geupeutreun manyét lam kubu, lam kubu ureuëng agam, ya teuh nyoe ureuëng agam. Na ureuëng inong likot ureuëng agam, jak jingeuk manyét. Nyoe jaroe, nyoe jaroe bak bahu Pak Sekdes. Keu Pak Sekdes nyoe, Pak Sekdes gob. Pak Sekdes geupaleng, oh, kah gob, mat jih hana peue. Sabab nyang mat janda saboh sinyak. Aci meunyoe nyang mat nek, hana meuho keuneuk woe lé. Ka nom droe saboh teuk. Makanya kon jak bak kubu salah, tapi salah nempel nampat. Maka meunyoe mak ék jaga, silakan. Meunyoe ék jaga, ka keutinggai di rumoh mantong. Man Teungku, meuseu mak lakoe lôn meuninggai jeuet kujak com sigoe teuk. Nyoe kon peugah jeuet, keupeue neucom lom. Kan, kujak com dek Teungku, com terakhir sigoe teuk, oh, com terakhir. Watée udeb lakoe neujak. Peue jeuet watée ka meuninggai barô nak com-com. Nyan ié dong bak manyét, ié mata bak manyét. Man Teungku na bateue ma uduk manyét kucom. Ureuëng maté hana surah bateue, sabab hana taklif. Nyang na surah bateue ureuëng udeb. Nyang sigoe com ka geuploh, ka peutamong lam kama, ka seumanoe lom. Nyang ka lheueh peugah-peugah lé buduk, ka peuteubiet lom, com lom, ka ploh lom. Man peuet droe awak com, peuet goe ploh. Keu manyét hem tamanoe bilék ku lé ka ploh. Hana, cuma nyang peureulée peugah, bék sampai neujak com-com manyét, ié idong, ié mata ka meukeumah bak manyét. Nya, meunan. Makanya, soe nyang jak beuet pahala lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Berarti saboh manyét taintat saboh gunong Uhud, kan? Man 1000 boh? 1000 boh gunong, kan? Simalam neuék beuet ateueh meulasah, pahala 1000 boh gunong Uhud. Anu, nyan watée ka tarinci. Simalam taék beuet, pahala 1000 boh gunong Uhud. Man soe han tem jak beuet? Nyoe gohlom bicara jeuet, mantong bicara jak. Ya, mandum nan, mantong deuh beuo. Umu teudit, am deh pahala keu beuleu. Maka jih tamita pahala nyang le-le iduek, pat-pat teuh le iduek pahala keunan tajak. Nya, mana nyoe ka jeuet barangkat beuet nyoe, singoh jak ju. Hana kitab Teungku, jak droe mantong. Jak droe mantong. Ada hana kitab hana peue. Saban teuk teumé kitab hana. Man Teungku lôn meuseu hanjeuet kubaca, meuseu kumé kitab jeuet, leubeh lagak lom. Man hanjeuet kubaca, jok keu gob. Gob nyang simak. Watée ka tôb dah, "Hek, kitab lôn ho." Empat bak lôn, mé unoe lom. Mé kitab hana simak, kumé ilôn ka simak ikah. Ilôn minimal na pahala, pahala mé. Meunan jih, lagée Quran. Hanjeuet tabeuet ta-eu mantong dum pahala. Talop lé ta-eu lé. Ikeu lakoe, lok-lok beuet tan. Lah nyoe ubeuet, eu mantong. Maken hanjeuet neubeuet, neupaksa beuet, pahala dobol. Pertama pahala hék, kedua pahala mula ulang. Peugah uroe lé Nabi, beumeutamah dekat dengan Rasulullah. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, kapa-kapa tasambong lom jeuem pih ka poh 12 lewat 15. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu ubat até, beujeuet keu bahan reunungan, salah silap teupéh até, huköm nyang tinggai tapeurbaiki sama-sama. Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.